amataga ua mosia. Ua aunoa ma le fiafia. I timuga e se i tō mai. Ufitia i lau loto vaivai. E mafutaga motusia. Aunoa ma le fiafia. E mafutaga motusia. Aunoa ma le fiafia. Ia e fiafia e faafeiloai atu i le maimoa faafofoga mai a le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi itula o le aso. Ia ua faamalo i lo tatou atunuu le galulue, malo foi i le feagai ai ia ma lavasiga eseese o lenei foi faaiuga o le vaiaso, le aso faaiu, aso Faraile. Ia ua faaiuina ai foi le tele o galuega ma tiute. Ia a o lea ua maua foi le avanoa i lenei vaega o le tautua a le Siufofoga o Samoa le 2AP. Ia e feiloai ai ia ma le Resitara o le Ofisa o Faamaumauga o Pepa Fanau, Pepa Maliu ma Pepa Faaipoipo, ia le Tofa ia Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa. Ia aua le faamalamalamaina o le tele foi o nisi o auaunaga o lo o faatino i le taimi lenei i lo tatou atunuu, aemaise le motu tele i Salafai. Faatalofa atu i lau Tofa Fiu, malo le soifua. Ia, soifua manuia, malo foi le lavapapale i le i ai le taulotoaiga o faiva o lenei aso e pei ona tau maua i lau faautaga mauisiisii, ia o le toe aso feau ma galuega o lenei vaiaso. Ia faamalo foi lo tatou atunuu i le faafofoga maua, ia aemaise foi o le lavapapale foi i lavasiga o lenei aso. Malo le tauatai. Malo, faafetai tatou taufai faamalo. Ia saunoa ia, aua o lea na gata le tatou talanoaga i lau i le faamoemoe o lau tou polokalame lea e masii atu i Salafai. O le a se tulaga ua i ai i lenei taimi? Ia, faafetai Maui, o le vaeane le faafofoga a le atunuu e tautala ma le faaaloalo, o le vaiaso i ona tua atu lea sa faatautai ai tatou semina foi ia ma Pulenuu, ia ma Sui Tamaitai. Ia o le auga o a foi o ia foi semina sa faatautaia, ia pei o le tautapenaina o sui o nuu ma sui tamaitai o nuu, ia mo le faamoemoe lea na amata i le vaiaso na tea nei. Ia i tatou semina la ia sa faatino e faaleo foi le agaga faafetai i le susuga i le faafeagaiga ia Tavita Kerisimasi Salaa o le Ekalesia EFKS i Avao. Ia i le hall lea sa faaaogaina mo le semina lea, le hall o le Papa o Misi. Manatua foi Maui o i ina lea sa faaliliu ai le Tusi Paia. Moni. Ia, lea ua tatou aeae ai i lenei taimi lea. Ua tele isi mau version ia ua i ai i le taimi lenei, ae pei o le original lava lena. Ioe. Ia, faafetai foi i le susuga i le feagaiga ma le Ekalesia, ia e tusa o le faaavanoaina foi o le Maota o le galuega sa faatino ai le galuega i le semina i le aso, aemaise foi o le isi itu lea sa faatino i le Maota o le galuega le susuga i le Toeaina Faatonu ia Leaso, Tupai i Gautavai. Ia, o i ina lea sa, ia ma Salelologa i le apito o Pisaga. O le vaiaso la na tea nei, ia pe sa matou faailo foi i le tatou feiloaiga muamua, o lea na faatino ai loa galuega o le resitala i tua. A faafofoga mai ia le atunuu, o le auga foi lena o le toe saili mai o se avanoa o lenei aso, e toe faamanatu lo tatou atunuu le tatou galuega o le resitala o pepa fanau, pepa maliu ma pepa faaipoipo, ia po o le resitala o vaega taua o le soifua o le tagata, la ua tuu atu i tua, la ua faamatuu atu i tua. Ia o le aso Gafua, aso Lua, lea sa faatino i le falemai i Sataua. Faafetai foi le afioga i le Laau na Fausia ia Aiono, ia ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia ona o ataata vaaia ia e le galulue faatasi o Matagaluega ma auaunaga a le Malo ina ia ausia le sini autu foi lea o le siitia o le soifua manuia o tagata. Ia, o lea e galulue faatasi ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, galulue faatasi ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, aemaise foi ia o le aao tuu mai o tama o aiga Sa Levi, ia o tama faasau o le lagi faafeagaiga i tua i nuu ma afioaga, aua pei o latou foi ia e tapa i ai faamaoniga mo resitala ia. Lea la sa faatino i Sataua i le Aso Gafua ma le Aso Lua, sa fotu na i ai i le Aso Lulu ma ananafi. O nei le ala i Tuasivi, falemai Tuasivi. Ia, faafetai foi i le atunuu sa agai ane e faaaogaina le auaunaga. Ia, ae i le matou matau e tusa o faamaumauga foi o lo o i ai, aua e pei o lo o matou i lalo o le Ofisa o Fuainumera Faamauina, o la lava e i ai nai fanau le, tasi lava le matou vaavaai atu i faamaumauga, o la lava e i ai ia fanau la i o i sa tatau ona agai ane matua i o i le falemai i Sataua, sa tatau ona agai ane matua i Safotu, la e le i lesitala lava pepa fanau. Fai lava se E resitala. le resitala pepa fanau. O le vaiaso fou la, le Aso Gafua ma le Aso Lua, o le falemai Fuailalo. Ia, ma le Aso Lulu loa ma le Aso Tofi. Ia, le vaiaso fou lava lea, o le falemai Satupaitea. Afai la o lea na misi ia te oe, lea faatoa e maua mai le faamanatu lea, lea na misi i le vaiaso lenei, ia agai ane la i aso ia ua lea ua tau atu faamolemole, vaeane le faafofoga mai. Ia, o le Aso Gafua, Aso Lua, vaiaso fou, falemai Fuailalo. Aso Lua ma Aso Lulu ma le Aso Tofi, falemai Satupaitea. E i ai pe whai alu atu le faasilasilaga na e fofogaina ai le atunuu, e i ai pepa moomia ia mo le resitala. Afai na fanau i le falemai, ia la lava le, e mafai ona fesoasoani ane le auaunaga ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina e i ai pepa moomia. Ae afai sa fanau i tua o le fale, ia o la o i ina la matou te tapa ai foi le fesoasoani a le Ekalesia, a le Talalelei, e ala i pepa papatiso, pepa bapetema, po o le faamaoniga a le faifeau, tulou. Ia, e ala i le tusi. Ou te iloa o le taimi lenei tatou e televave le olaga maua. Ioe. O faamolemole atu foi i le atunuu, ua leva ona pasi aso la foi le tusitusi mai a le penikala le tusi. Ah, manaia le official document. A faapea foi e tusi, ia ae faaaoga mai le letterhead a le ofisa pe a faapea te ua agai atu ua uma le touna le, ia ae faaaoga mai le letterhead a le Ekalesia, e tusi lelei mai ai le tusi. O le taimi lenei e le o toe i ai se TV o black and white, e oo lava e moi lava i le pe soo o le power i le taimi lenei a la e lanu lava TV. Ae a faapea foi o la ua tofu laptop uma nuu ma afioaga, ia ua faigofie na o le ta o le email send atu. Ah. Manaia ia o le mea lea e te saunoa ai pe tau fetalai ai mau. Manatua foi o la ua i tua fono faavae. Tasi lena auaunaga. Ia ae leaga e leai lava mo lua vaa. Leaga te ua leaga o lea na ou sau e fai le mea tau pe whanau ke le i sau. La koe. Ia ua faapea mai fono faavae o lea ua e sau fai le faatonuga o latou. Ae o le faamanatu lena i pepa moomia la lena ina ia faatino ai le auaunaga. A matau mai le tatou atunuu, lea ua fesoasoani atu le tatou Malo. Aemaise foi o i latou tatou nei i lenei taimi ua mafai ona tatou faatinoa le auaunaga, ia, lea ua avatu i tua le auaunaga. Ua faigofie. Faigofie, ua latalata. O le isi mea manaia lea i le suiga nei, a e agai ane i tua, $15 pe late, feoga le pe ova atu ma le 3 masina, tulaga faapena, na o le $15 e totogi. E tasi lava le totogi. E tasi lava le totogi. Ia, ae, ia, o le naunautaiga, faaaoga le auaunaga faamolemole. O lea ua agai atu i tua i nuu ma afioaga, ia, a o la lava e, ua latalata atu lava. Ua matua A lata. la e tulou foi lava o le upu e to ia te au. A la e pasi sasae pasi sisifo le isi tina. A la e le i faia pepa fanau a lana fanau. Ae pei o le agaga lena o le faamanatu. Ina ia mafai ona tautuana ane le auaunaga na ua agai atu i tua. Ua a oo foi la i taimi foi e ia na omai foi lea lolofi ma tumutumu ai le tatou ofisa. Ioe. Taimi o le ae aoga, taimi o le quota a Niu Sila. Ia na omai foi lea pei ua sa'i mai le auaunaga i le tuai, tulou, Mea ua tuai. tuai. Ioe. Ia o le matafaioi totino lava lea a tatou matua. Moni lava Matafaioi lau totino lea a tatou. Fetalaiga Fiu. O le isi taimi ia ta te ala atu ai i lo outou ofisa autu i i Apia, ia ua tau le mafai ona ta alu atu i totonu i le tumutumu foi lea, aemaise lava le taimi o mea o le ae o aoga, o le isi taimi o taimi foi ia e o ai le au galulue faavaitaimi, a, pei lava o taimi na lea e tumutumu ai lo outou ofisa. A o le galuega la lea e faagasolo nei i le tatou motu i Salafai, ia lea ua faafofoga mai le tatou motu, taua ia o le galuega. Faafetai foi i le auaunaga a le tatou ofisa Resitara, i le avatu o le auaunaga i tua, aua e le toe i ai se mea e popole ai. Afai e lua nuu e va ai, ia e ke savalivali atu lava pe fai lou faamalu gale e ke laalaa atu ai i le nuu lea i Kalaku aua e soonuu uma. A le Fiu? Sa o le tatou Savaii e le... Ia ma le isi foi mea o tatou so le... O le mea lena e lelei ai le tatou atunuu. E ke oso lava le taavale a le isi aiga lea i autafa pe a faapea ua mamao tele. Ia e te savalivali atu foi lava la ua maua le auala e mafai ai ona... Ae aua ne i misi le auaunaga. Aua ne i misi le auaunaga lea ua tuuina atu i tua. O le isi vaega taua lava, leaga lea foi e faafofoga mai le motu nei i Upolu, ia o le fuafuaga lea ia maea loa Savaii i le vaiaso fou, ia fai foi lea amata tapenaga mo tatou i Upolu nei. Oi, o lea la la a uma loa Savaii faasolo mai nei a. Uma loa ia Savaii. Ia ona faasolo loa la lea o e faasolo muamua foi le semina a nai sui tamaitai ia ma sui o nuu ma sui o le Malo i Upolu nei e amata i le aso 11, 12, 13 o Mati. Ia ona faasolo loa foi lea o le galuega lea e fuafua i le aso 17 ma le 18 o Mati, ia o le falemai Lufilufi. Ia o le 19 ma le 20, ia o le falemai i Lalomanu. Lalomanu. Ia o le 21 la ma le 24, aua o le aso Faraile ma le aso Gafua, ia o Poutasi. Ia 25 26, ia o Saanapu i le Atu Safata. Ia ma le 27 ma le 28, ia ona faaiu loa lea i Faleolo, aua e pei ua silafia foi o le itu Aana, ia le pei o lea ua sii ia le tulaga foi lea o le auaunaga i o i le falemai i Faleolo. O lo o i ai nai galuega faaleleia foi i le falemai i Leulumoega. A o le taotoga lena o le ata o le galuega, o le naunautaiga ia uma ane faasopolia uma ia le tatou atunuu. O le isi vaega e pei e manaia foi ua oo ai le ta faasoa, o le a foi mafai ona e agai atu totogi le $15 ae reprint e lau pepa. Aua o lea e maua foi o lo o agai foi i tua le Ofisa o Palota. Tasi lea key requirement o le resitala o palota. O le pepa fanau, ia o le pepa faaipoipo. Tulaga faapena. La e mafai ona resitala foi le faaipoipoga i tua. Mafai ona e alu atu reprint lau pepa. Ma e tapena ai, e agai atu le Ofisa o Palota e tau faamautu mai le resitala. O la ua i ai uma, ua e le toe fealuai. La ua i ai uma documents ia oe. Sao lelei. Sao lelei. O le isi foi tulaga foi lea Fiu a oe fetalai, o le mea o lea ua fai tonu ai le falemai, i falemai faaitumalo. E leai la se vaega o le a toe afa a tapa le pepa fanau o le tamaitiiti, la i ai faamaumauga a le falemai. O le sao lea? Sao lelei le saunoaga Maui. O le ala foi lena pei e lea sa agiga lava lau faafetai foi, faafetai foi a le Ofisa o Fuainumera Faamauina foi i le Faatonu ma le Matagaluega o Soifua Maloloina. Aua o le naunautaiga lena, ia aua ai foi ne i tele se feuiaiga a le atunuu, agai atu lava i le falemai. Ia manatua, a faapea e le i fanau i le falemai, ia, ae mautinoa, na i ai lava le taimi o le soifuaga o le tamaitiiti, lea na oo i le falemai. Ia, o la foi e i ai lava sina faamaumauga taulalata foi lea e tau fesoasoani e faatino ai le foi le galuega. A o le agaga maualuga, faamolemole le atunuu pele, a outou faafofoga mai, e le o le taimi muamua foi lea ua fai ai e le tatou ofisa le galuega lea, o le agai i tua. Na fai foi i le isi 2 tausaga talu ai. Ae uma ane lava, sole o le toatele e le i faia pepa fanau. Ia, ua i ai lava le, pei o tatou foi lea tatou Samoa, tulou lava o le upu e to ia te au. Pe ua pauai ai lava le mea foi lea o le seiloga e moomia. Ia. Taimi mulimuli lava. Ia na faatoa tumutumu mai loa lea. Na omai loa la, ia, la la e tupu i le taimi nei. O le aoga la ua ae. Ia ae agai atu matou i o le ofisa mai, malie lau Afioga i le Resitala, fia maua se fesoasoani. E, o lou tama la ua fia ae le aoga. A ua 7 tausaga. A ua fia fai pepa fanau. O a la, o lau fesili, o a la mea na fai i le isi 6 tausaga ia ma masina ia lena. A lea ana le vaai atu nei ua 7 tausaga e le agai mai, faamolemole. Faamisi le isi faalavelave na i ai. Ah, faamisi le bingo, faamisi le isi mea na i ai. Ae agai mai faamuamua nai. O fanau o le tofi mai le Atua, o e ua fanau mai, o le taui lea mai ia te ia. Tapena lelei la le tatou tofi lea. Tulou e le aoaia e Laupua Tamafaiga, na ona matou faamanatu ia ma faailoa. Tapena lelei ina ia mautinoa e uma atu tatou matua, ia ae le o vale tuulima fanau mo taeao. O le tatalo lena i le tatou atunuu, le auaunaga o le resitala o pepa fanau, lea ua agai atu i tua i falemai. La i Tuasivi i le taimi lenei, a faapea foi o lea e te faafofoga mai, la e te tausaoni ua amata ona tapena lau, tatou lea i le faasaleleaga, a, ua amata ona tapena lau fagu bingo foi lea, lea ua e maua mai le faasilasilaga ae e manatua na e le i faia le pepa fanau, faamisi, a, faamisi le Alu loa i le tuu taimi. nei lava le fagu bingo na, ia ae agai ane loa i Tuasivi e resitala ia foi pepa fanau o ou alo. Malo, malo, faafetai, sao lelei lava. Ia, e le o se auaunaga faigofie foi la outou auaunaga, aemaise lava le faafeagai ma le tatou atunuu. A lea ua faafofoga mai le tatou atunuu, o lea ua fetalai atu ia le tofa ia Fiu, ia tautuana le avanoa. O lea ua avatu faafaigofie, ua toeitiiti lava oo atu uma lava i outou maota ma laoa, na ua lalata atu, ia faaaoga ane le tatou auaunaga lena. A Fiu faafefea ia le tulaga foi lea i fanau foi ia, e i ai le tele o fanau foi ia lea na soifua mai loa, na fanau mai loa le pepe, fai mai loa le kala a le tinā lea, ia avatu lau tama lea e fai ma a, lea a e fanau loa aumai le tama na e fai ma maua. Faafefea le ituaiga tulaga lea? Mafai ona e saunoa faamanino le mataupu lea, Fiu? Ia, faafetai ia Maui. E tautala ma le faaaloalo foi i le vaega tonu lea e te saunoa ai, vaeane foi le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia e le na ma le laina, ia o faiga masani lava ia ua masani ai tatou. Ae manaia foi ia o le taimi lenei, aua o lea foi faatoa malolo atu le Fonousu a le atunuu. Ia ua maea foi lenei vaiaso, e faamalo foi i le Fofoga o le Maota ma le Taitai o le Malo, ma aemaise foi o sui usufono mamalu uma mai itumalo taitoatasi. Ia o le agaga foi lea ua ala ona ou taua le vala lea, aua o lea lava e lauvivili lava i le taimi lenei i le Tulafono. Tulafono, Tulafono, Tulafono. So o se auaunaga e i ai le Tulafono e limataitaiina ai. Ia, i Tulafono la o lo o aiaia ai le auaunaga a le resitala o pepa fanau, ia e manino lava, e faamalulu atu i le faafofoga a le atunuu. O vaegatama ia faaleaganuu lea na e tau saunoa pe tau fetalai ai Maui, e le o aloaia e le Tulafono. O le uiga o le tala, e le mafai la ona fai i le matou ofisa. E le mafai ona fai i le matou ofisa. Pau lava le avanoa i le Tulafono e mafai ai ona ona foi ona faataitaiga ona fai e le isi tagata le tama a le isi tagata, o le fai o le mea e tau o le vaegatama faaletulafono, legal adoption. O le matafaioi lena, ia la ua i aao o alii ma tamaitai loia. Lona uiga, e resitala le pepa fanau i ia foi i le matua na fanau ai, ia ona ave lea o le pepa fanau na i le loia, faagasolo loa lea i le tapenaga a le loia. Ia o isi mea uma e tapena e le loia. Faatoa toe foi atu ai i le matou ofisa ina ua maua mai le poloaiga a le faamasinoga e faamaonia ai le vaegatama. Ia, e lesitala le vaegatama lea. O i ina la, o le a faaleaogaina ai loa le pepa fanau lea lea na alu i matua moni. Ia, ae o le a faaaoga le pepa fanau i matua liliu. O le upu moni lava, aua o lea ua manaia ua e fesili i le vala lea, aua tasi lea mea e pei e faatutugata ma augata ai lo tatou atunuu, ona e tautala ma le faaaloalo, ia, o le tupe. E faigata le amataga, mea mautinoa le faigata ai o le amataga. Na i ai foi faatalanoaga o Tulafono, Tulafono o Aiga, sa matou agai ai i tua ma le Samoa Law Reform ma Matagaluega o Faamasinoga ma Leoleo i nai tausaga ua tuanai. Na aafia ai foi la le faatalanoaga o le Tulafono lea, vaegatama. Pe i ai se vaega e aloaia ai vaegatama ia faaleaganuu. Ia, peitai, ia e na lilifa lava e tatau lava ona agai. E faigata le amataga. Faigata, faigata e taugata. A o le upu moni, o le faigofie ia, toe lelei lona taunuuga. Aua e, ia, e le, lea ua faafofoga mai le atunuu ua manaia se i tau talatala le mataupu lea, aua pei o i e tele na kami mai ai tatou. A faapea nei ae, ae, ae faatino le vaegatama, lea foi ua outou silasila foi mau i le taimi nei, e, o ke malie malie atu lava nei le, le laitiiti le tamaitiiti ma, ma solo lelei le mafutaga, e le, e le, e le la pea aso uma. E i ai le aso e timu, e i ai le aso e la o le soifuaga ma le, ma le folauga lea tatou te i ai. E, e vaai atu loa, sili mai lava le year one, year two, year three, mai sole soo uma ia au, ae e le i alu se aoga. E vaai atu loa ua manuia, amata loa ona toe gaingai. Amata loa ona toe pe taumafai e toe aumai le tamaitiiti. Toe gaingai mai foi lea. Ae ua leaga ua i ai cases faapena ua oo i le faamasinoga. A avatu loa i le faamasinoga, e leai ma se mea e mafai ona fai. E malo lava le tagata lea e ana le tamaitiiti. E ona le tamaitiiti. Ioe. Ae a faapea nei ae, ae through i le legal adoption process lea lea ua ou taua atu, faamatala atu, po o le a lou toe gaugau atu ia aumai, Ua leai se mea e mafai. Leai ma se mea e mafai. Ua uma lelei ona tapena e le Tulafono le lumanai. A faapea foi la e alu alu suaga le vaatele ae ua toe fia, ua toe fia liliu mai le pepa fanau i le maliega lava ia o le tamaitiiti ma matua, toe liliu i ona matua. Ia ona toe fai foi lea o le talosaga e ave i le i le, i le faamasinoga, through mai lava i le loia, e faaleaogaina ai le vaegatama lea faaletulafono ae toe foi le tamaitiiti i ona matua. Taua ia o le vaega lea e te saunoa ai, aua e, o matou foi, o le faigata ia o le, e fai o le tau faamalamalama o le Tulafono, a o le va nonofo foi. E agai atu, ia ua, ua, e tautala ma le faaaloalo, ua felagulagua'i foi ia mafuaaga eseese e o atu ma tagata, e taulalanu atu ai le vala lea, aua la e ta te iloa atu e le o laua e ana le, a, tulou. Ia, a ua sau ma, ia, o lau tamaitiitiga maua. Ia, Ia, e maua e aga se mea, pei, pei o la e fai mai na maua le telefoni foi lea, a, ia, ae manatua, i le Tulafono foi lea o pepa fanau, e i ai le vaega o le Tulafono e faatatau tonu ai i nai alo ma fanau, ia abandoned child, nai tamaiti foi ia ua tuulafoaiina. Tuulafoai. Ia ua tuulafoai pe ua le manaomia foi lea. O le mea lena, o le solitulafono. A faapea faataitaiga ou te maua, ou te maua i le uafu, tulou lava Samoa ma le faafofoga, ou te maua i le fale faatali pasi, ua tasi lena nofoaga. O le mea muamua e tatau ona fai, o le soifua maloloina o le tamaitiiti. E tatau ona ave i le falemai. Falemai loa laia lea e fesootai ma le Ofisa o Leoleo i le soligatulafono lea lea na fai, ua tiai, tulou, aua o le upu lava e faafaigofie. Ia, a faapea loa la e uma ia feutagaiga ia a le falemai ma ua le maua lava le matua, e lesitala la le malosiaga, po o ai lava le tamaitiiti lea, le tagata lea e i ai, e lesitala la le malosiaga e mafai ai ona, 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 ona avatu po o ai e fai ai le pepa fanau. O la lava ua uma ona tapena le Tulafono mea uma. Ia, ae pei o le taua o le vala lea ua e fesili ai. Ia, e taua foi le faamalamalama i le atunuu, faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, aua leaga e taatele lava le mea lena. Ia, avatu e fai e a. Se mea ke pole i fua e a. Ia, ae ua manino lava le Tulafono e tautala ma le faaaloalo. Ia, faamalulu atu le tatou atunuu. Ia, o ala na o le Tulafono. Ia, o lea foi lava e laulivilu foi lava i le taimi nei. Tulafono, Tulafono, Tulafono. Ia, so o se auaunaga, ia, e i ai lava alafua ma taiala e limataitaiina. Ae aua foi ne i galo, so o se Tulafono foi ia, e i ai foi ona aulape. E i ai ma ona faasalaga. Ia, a o le matou naunautaiga, ia e le o matou ni au faasala. Ia, a o matou o auauna a le atunuu, pei lava foi o lau fetalaiga Maui ma tatou uma, ia, e faailo le atunuu e ala i auaunaga, ia ma fesoasoani i lona faatinoga, ina ia ausia lava le manulauti lea, ia siitia le manuia o tagata lautele. Malo, malo faafetai fetalai Fiu. Ia o le tulaga na ua o le pei o le ala na o le fesili, e i ai fanau na ou maitauina foi i o le matou foi pitonuu, ia o le tulaga foi lele ua alu alu le aoga, ae te i ua vaai atu ua toe nofo. E, na ou fesili lea, ae fai mai, o si mea la, la e ua le toe aoga ona la ua tapa mai ua faamalosia le avatu o le pepa whanau. Ia ae pei ni whanau foi ia sa vaetama i ai tagata nei, ia e leai ma se galuega na faia, ia, ai ana ave aoga e leai se pepa whanau mai a le laitiiti, a lea la ua oo loa i luga le matua o le soifua o le tamaitiiti o lea ua manaomia le pepa whanau. Ae taua ia o lau faamalamalamaina o le vaega lea mo le faafofoga mai o le tatou atunuu, aemaise foi matua ia ua vaetama i whanau. Ia o lea ua manino le saunoaga a Fiu, ia e leai lava se mea e mafai ona fai. O le Tulafono lava, ia tatou te agai ai. Malupuipuia foi mea uma i lalo o le Tulafono pe a tatou mulimulitaia. Ia, ona o le ta taimi a Fiu ae faaiu mai ia sau saunoaga e toe faapupula i le tatou atunuu ia lautou galuega foi fita o lo o faagasolo nei i le motu tele i Salafai, ia ae le i faaiua le ta talanoaga i lenei aoauli. Ia, o le tatalo lava ma le tautaulemau i lo tatou atunuu. Pau lava lea o le mea e mafai ona fai e le tatou ofisa ma le auaunaga. Ia, e le gata ua tau fai le isi maila faasili lea o le ave i tua o le auaunaga, ia ua matou tatalo atu, tatalo atu, ia, se i alofagia ia faaaoga le tatou auaunaga la ua agai atu i tua. Ia, e tele foi ia o isi matafaioi faatino a le tatou ofisa e tatau ona tapena i totonu o le ofisa. Ia, aemaise foi, ae silasila ane foi i le faapea a mea o tau tilotilo foi lea i le tagata ma lana o faatino, ae silasila ane foi i le autovaa atu i tua, ua tuua aiga ma nai fanau ma isi tiute e fai a le aufaigaluega. Ua leaga la e tofafa i tua le aufaigaluega, pei o Savaii la e i ai le tofa ia Tupai, ia Muasilapela, ia o Ana Marie ma latou uma. Ia ona o le taumafai lava i le auaunaga lea mo le tatou atunuu. Ia ae matou te maitauina lava, ia e agai atu i tua ma faafaigofie le auaunaga. Ia ae i ai lava tatou, nai o tatou tagata ia e ituaiga masani foi lea, e le o, aua le pule, O le le ano foi lea i ai. O le faamuamua, o le mea e ave i ai le faamuamua. Ia, o le tatalo foi aua e tai pei na i ai nai, le vaega tonu lea na e saunoa ai nei Maui, nai fanau foi ia ua toe tutuli atu ma aoga ona o, faafetai foi i nai pule aoga, ona o le mafai ona talia foi lea e faaauau ai ia aoga. Ia, ae ia manatua foi matua ma Samoa ma le faafofoga mai, e i ai foi Tulafono e limataitaiina ai le galuega a nai pule aoga ma nai faiaoga. E fai foi o lena, a o lenei. Ia, o le tatalo foi la ma le tuualalo, a i ai se vaega e fia moomia le fesoasoani i le tatou atunuu i le auaunaga pepa whanau, fesili mai. Fesili mai i inei. E i ai lava le tulaga e mafai ona avatu le fesoasoani. O le naunautaiga, ia lesitala uma lava tagata uma. E pei lava o le anava masani a le Ofisa o Fuainumera. Ia, leave no one behind. Ia, get everyone in the picture. Ia, tatou, ia tatou i ai uma i totonu o le lio lea. Ia, e pei foi o malie ai ia isi saunoaga foi na ou faalogologo ai foi i le fono ananafi. Po o le a le mea e tupu ane, a lea tatou te uma i totonu o le vaa. Lea tatou, a i ai foi ni faamanuiaga foi a le Malo e o le a faasafua atu. Ia manatua la e fua i faamaumauga aloaia. Ia, a o lea ua uma ona i ai le pepa whanau, ia ma e lavea i totonu o le faitauga aofai o le atunuu. E pei o le tatalo lena ma le tuualalo. Ia, afai ona i ai nai faafitauli faapena, nai fanau ua le aooga ona, ia, fesili mai le tatou ofisa. Lalo o le faletupe o foi o Atinae, fesagai ma le fale i'a. 32157 po o le 32984 31082. ia ma luga o le maketi sa lologa i Savaii. Ia, 51538 ma le 51536, numera lena o telefoni. Ia, pe agai ane foi i tatou ofisa na i tua, ia e fesili i ai, ia mo ni foi ni vaega foi ia e fia malamalama atili ai, ia ma fia maua le fesoasoani. Ia, o le naunautaiga, ia mafai ona matou fesoasoani atu. Ae aua ne i galo Samoa lau faafofoga mai, e muamua e fesoasoani oe ia te oe. Muamua lava fesoasoani oe ia te oe, e ala i le tapena lelei o pepa e moomia, ia ma e agai ane i le tatou auaunaga na i tua, ia ona matou fesoasoani atu loa lea. Ae le faapea o le tulou, o le 1, 2, 3 ka mai ke le i faia le pepa whanau. Ia ae savalivali mai na o ou lima tulou, na o ou aao e ke expect e fai atu leai, e i ai pepa moomia. E tatau ona e susu ane ma e Galuega na oe ia, a. O le mea lava e patino le tagata e ona le vaafagota. Ia, malo. Malo, faafetai. Faafetai tele foi Maui mo le matou avanoa, ona lea foi e i ai nisi o, e nofo foi ae Olo e i ai nisi o galuega faaauau ma nisi o polokalama o fou mai o lenei aso, ia, a o le laolao lelei foi e matou te momoli foi le agaga faafetai i nisi o Matagaluega o lo o tauavameaina faatasi lenei auaunaga, ia i le Afioga ia Loau ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, fitoitonu i ai ia le maualuga o le saofaiga a sui o nuu, ia sui tamaitai o nuu ma sui o le Malo, ia o lo o faamoemoe tele foi i ai le tatou auaunaga e ala i le resitala. Aemaise foi o le Afioga i le Laau na Fausia ia Aiono ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia pei o faafofoga mai, ia faamoemoe tele lava le galuega lea o faatino nei i tua ona o lo o mafai ona faatino i falemai faaitumalo. Ia tainane foi o le maualuga foi o Tama Sa o le Talalelei, ia ma le latou foi feau taulogologo i faafeagaiga o lo o tua i nuu ma afioaga, o lo o mafai ona fesoasoani ane mai lea taimi lea taimi. Ae le titi foi le agaga faafetai, ia i la outou auaunaga, ia le afioga foi ia Lefao ma le afioga ia Misa ma lau fetalaiga Maui ma le mamalu o le aufaigaluega, ia aua o ituaiga auaunaga lava nei e moni ai le upu a le atunuu e tu manu ae le tu logologo. Ia o lo o faapena lava ona logo puialii foi ma taumanuo i le atunuu, ia ina ia mafai ona utagia ane ia auaunaga, ia aemaise o ua mafai ona tuuina atu taulalata i tua i nuu ma afioaga. Ia, tatou i ai foi i le tau faaiuga o faiva o lenei vaiaso, ia, e agalelei le Atua ia faaae mai le tai ma faaifo mai uta, ia, i faiva o lenei aso ma lenei foi vaiaso, ia, aua ia fuafuaga o lo o totoe. Ia, maua foi le matou malolosi e faaauau ai le auaunaga. Ia, ae vaai au tama ia e totogi le pepa whanau e le fai fua. Ia ma le faaaloalo, faafetai. Le faalogologo mai ia ia le aualii ia lea ua la e laitia latou whanau. La e le i aoga. I le mea sili lea ua manino. Lea ua manino le e faafofoga mai i lau tofa Fiu. Ia, le pepa whanau o tamaiti. Aua le faakali i le taimi mulimuli. Ae faafetai tele Fiu mo le tatou faatalanoaga i lenei aoauli e manatu ia ua manino le faafofoga mai o le tatou atunuu. Lo tatou atunuu, ia o lena. E le toe tele foi se tala, o lena ua fetalai foi ia Fiu e tusa o le galuega o lo o faagasolo a le Ofisa o Resitara i le motu tele i Salafai. Faapea foi na i ai le faamoemoe e toe foi mai i Tumua nei. A o le tatou polokalame lena ma le tofa ia Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, o le Afioga i le Resitara, ia o le Ofisa o Faamaumauga o Pepa Whanau, Pepa Maliu ma Pepa Faaipoipo. Seia aulia se taimi o i luma, tatou toe feiloai. Manuia toe o lenei aso. Soifua.